üks on kuulda, jah. Kõik kuulevad mind. On tore, siis on hästi. Aitäh aplausi eest, tähendab siis mul enam vaja rääkida, polegi. Sain juba aplausi kätte. Aga no, on traditsiooniks saanud. Teisiteks on muidugi kõigiga kohtuda ja et me kõik oleme terved. Ja traditsiooniks on meil saanud ikkagi Karl Kikkase, meie kandi mehe, sellist mälestuspäeva tähistada, mälestuspäeva kontsert täna meil. Möödub 108 aastat Karl Kikkase sünnist. Nii, valmis, jah. Nii,
valmis. Thank you.
No nii, armas rahvas, iga pidu saab üks kord otsa ja pillimeestel otsa lõpeb rann, aga lauljad tahavad veel tantsida, sellepärast me peame mängima, või on lauda tähendab. Aga laulame kõik koos ja traditsiooniks saanud pillimeestele ja kellele lõtsa muusika meeldib, ükskõik milline muusika meeldib, et nendele see lugu on võetud pillimeeste hümn.
suured tänud muidugi kõigepealt igasugust inimestele, et lood on hästi selgelt sõpitud. Mind ühtegi eksimust meil ei olnud, kõik loodid olid täpselt paigas ja oli ju. Aiga! No näed! Aplaud inimestele siin! Aga mis me laulajatele teeme? Kas nad laulsid õieti või? Mis te ütlete? Aiga, õieti! No teeme aplausi laulajatele! Aitäh, Arma Saavas, aitäh, pillimehed! Ma usun, et Karl Kikas, meil seal suur pilt on seina peal, et Kalla on väga rahul, et me ka tema sellist traditsiooni soojana hoiame ja sellest lugu peame ja tuleme alati novembri alguse poole. Oleneb, mis päev see juhtub olema, aga tuleme kokku ja tähistame seda päeva ühes koos. Aitäh, ilusat koduteed! Sina juba tellisid YouTube kanali Rahvalõõts Plus.